Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам фызох. Телелъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Адыгэ ТВ каналым мэрем пщыхьэщхьэхэм пщыхьэщхьэ къэс лъэмыжым дытоувэри зы щӏыпӏи докӏуэ. Ныщхьэби ди гуапэу Истамбыл къалэм докӏуэ. Абым Тыркум дэс Черкес хасэхэм и федерацием дихьэщӏэнущи, генерал секретарым Цейхэ Йылмаз и гъусэу. Абы щыгъуи мы нэтыныр зэрыфщӏым хуэдэу, ди нэтыныр занщӏэу эфирым къыщыдогъэкӏуэкӏ. Упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ, ди гуапэу хузауэ жыпӏэмэ, ари къэднэгъэсынс. Нтӏэ иджыпсту Йылмаз, ди къуэш лъапӏэр, къыдогъэблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏы къытэдэӏуэ къытэплърэ пстэури сэлам фабэ, сэлам гуапэ фхэсэх. Хэзбох. Нтӏэ, уэ Истамбыл къалэм ущыпсэу, ауэ унагъуэкэ дэнэ дэнэ ущыщи къыджепӏэтэмэ ди гуапэт. Дэгъу. Сэ Тыркум сыкъыщыхъугъ. Тыркум хы Шӏуцӏэмкӏэ Токат яӏоу, хы Шӏуцӏэмкӏэ Токат яӏоу зы къалэ горэм Эрба район, районым епхыгъэуи Цэй Темрыкъохьаблэ сичылэ джай сыкъыщыхъугъ. Сыкъызщыхъугъэ районым чылипшӏ адыгэ абдзахэ чылэхэр иӏагъэх. Кӏо, сызщапӏугъэр джары Синыбжь блым нэс чылэм сыдэсыгъ, етӏанэ тятэ къалэм тыригъэджэнэу тыкъищагъ. Апэрэ еджапӏэр, гурытыр, лисэ зыфатӏорэр синыбжь пшӏыкӏублы нэсырэ джа Эрба районым сыдэсыгъ. Етӏанэ дзэм, дзэм, тырку дзэм еджапӏэ сыкӏуагъ, илъэситӏо ай сыкъыщеджи, дзэм сыхэхьагъэ хъугъэ. Тырку дзэм илъэс тӏокӏырэ тӏокӏырэ плӏырэ фэдиз сыхэлэжьыхьагъ. Дзэр сыхэтэуи джыри университетым седжагъ, социологие сызэджэгъагъэр. Етӏанэ минитӏурэ пшӏыкӏузырэ илъэсым пенсием сыхэкӏыжьыгъ. Пенсием сыхэкӏыжьи Истамбул сыкъэкощыжьыгъ. Кӏо дзэм тыхэтэу къэлэ бэ къэткӏухьагъ, тиӏофи ехьылӏагъэу Тыркум къэлэ бэмэ ӏофхэр ящытшӏагъ. Пенсием сыхэкӏыжьи Истамбулы сыкъэкӏуагъ. Истамбулы сыкъызфэкӏуагъэри мы Черкес Федерацием ухэмытымэ хъущтэп яӏуи тхьаматэхэмэ Черкес Федерацием джыщтэ сыхащагъэу илъэс зэкӏэ илъэсихы хъугъэ Черкес Федерацием генерал секретарэу сыщылажьэ сыхъурэр. Етӏанэ ай нэмыкӏэуи сэ дзэм сыхэтыгъэми, сикӏэлэгъум щегъэжьагъэми, адыгэ дунаим сыхэзыгъэп. Тыдэ ӏоф щысшӏагъэми зэкӏэ тиунэ къихьагъэхэри икӏыжьыгъэхэри адыгэхэр арыгъэ. Адыгэхэмэ сакъыхэхъухьагъ, адыгэхэмэ джыри сыныбжь къызнэсыгъэм сахэт. Машалла. Нтӏэ, уэ уи сабиигъуэрым дэнэ ущеджауэ щыта, къыджепӏатэмэ? Сисабыигъом сыкъызщалъфыгъэ къалэ Токат сӏуагъэ, апэрэ еджапӏэр гурытыр, етӏанэ лисэ зыфатӏорэр университетым мо изы ипэ Токат сыщеджагъ. Етӏанэ дзэм сыныбжь пшӏыкӏублым итэу дзэр экзаменхэмэ сахэхьи къызысэукъозэн Измир, Измир къалэм илъэситӏо сыщеджэжьыгъ дзэм сыхэтэу. Етӏанэ дзэм тыхахьи илъэс тӏокӏырэ плӏырэ фэдиз сыхэтыгъ. Сэӏоба, джа мыстым дзэм сыхэтэу джыри университет седжагъ, социологие къэсыухыжьыгъагъ. Джы непэ къызнэсыгъэми седжэ, университет ятӏонэрэ ящэнэрэм седжэ. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, абы иужь сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ жыпӏа зэбгъэщӏа къэбухар? Армием мис дзэм ухэтащ, ара? Дзэм сыхэтыгъ ары. Дзэм мастер, chief master sergeant яӏо. Илъэс 92, 93 джащ сыхэтыгъ. Тыркум дзэм ухэты зыхъукӏэ илъэс 90 зикъукӏэ пенсием ухэкӏыжьы уфаемэ. Сэри зэрехъоу сыхэкӏыжьыгъ ары. Tamam. Мо иджыпсту Черкес Хасэм и Федерацием улажьэуэ, генерал-секретару. Мы федерацием я ӏэщӏагъэр, и таурыхъыр къэдгъэцӏыхутэмэ фӏы дыдэ хъунут. Черкес Федерациер ямыгъэуцу рапшӏэ итхыдэжь сэ къэсӏон. Мы Сурие заор къызежьэм, Сурием хэгъэгу кӏоцӏ заор къызежьэм, Черкес Федерацие щыӏагъэп. Дунай Черкес зэкъот куп яӏуи хаси сыд имыӏэу джащтэ зы комитет ягъэуцугъагъ. Ай тхьаматэр Бажь Нусретыр арыгъэ. Сурие зао къызежьэм Суриемэ тадэӏэпыӏэхын пае а лъэхъанэм джа комитетыр лажьэщтыгъ. Джы мы къэсӏощтхэр бащэ зышхэрэ щыӏэп. Сурием заом адыгэхэр зыхэфэм Тыркумкӏэ макъэ къытэӏугъ. Адыгэхэр къиным хэт, бомбэхэр къатетакъох, къяукӏых. Къинышхо яӏэу зызэсэтэхым титхьаматэ Бажь Нусрет къэрал, Тырку къэрал лӏышъхьэхэмэ тыгуи тадэгущыӏи ядэгущыӏэу изын къаӏырихыгъ Сурием адыгэхэр къырищыжьынэу. Ау къэралым зи иахъчи исыди хэлъэп. Етӏанэ Черкес Федерацием джа зыгъэуцугъэ купым Сомол къухьэлъатэ тэӏо, къухьэлъатэ, къыгурыӏуагъ uçak teyyare зыфаӏорэ цӏыфхэр зэрысрэ. Джай фэдэхэр ежь яахъчэкӏэ теяритф Лубнан ягъэкӏуагъ. Титхьаматэ Бажь Нусрети апэрэ самолетым исыгъ. Джай тыкӏомэ Сурием ис адыгэмэ къятӏуагъ кӏо Тырку къэрал гъунэм нэсырэ шъукъэкӏошъущта хьакъ яӏуагъ. Ащыгъум Лубнан шъукъэкӏошъущт, Лубнан шъукъэсышъущтмэ джакӏэ Туркием шъукъэчъын. Кӏо згъэкӏыхьанэп зыгорэщтэу Лубнан къынэсыгъэх мыхэр. Лубнаны къынэсыгъэх ау зы цӏыфи ишхэрэп къяупчӏыхэрэми Урысыем тыкӏощт ятӏозэ джащтэ самолет тфы къэдгъэтэджи 1100 фэдиз мэфэ заулэм икӏоцӏы заом къыхэтхыхи адыгэхэр Истамбул къэчъагъ. Тэ тиахъщэкӏэ, зэкӏэ тимыстхэмкӏэ. Етӏанэ Тыркум журналистхэмэ къятхынэ, телевизионхэмэ къятхынэ фежьагъэх. Тыркум ис адыгэхэмэ, Сурием ис адыгэхэр лъэшэу гъэшӏэгъонэ операциенкӏэ къящагъэх. Етӏанэ амал дгъотыжьыгъэп, сыда пӏомэ Сурием къикӏэу Лубнан нэсфэрэ адыгэхэр къэкӏошъугъэп. Ахэр къызэмыкӏошъум етӏанэ ятӏуагъ мыстым къэрал гъунэм шъукъакӏу, къэрал гъунэм шъукъакӏу, Тырку къэралым лъэсэуи, кукӏэуи тэщтэ шъукъэсыми шъукъэс. Кӏо къэсыгъэр къэсыгъ, а илъэсым 1200 фэдиз хъущтыгъэх. Ахэри тапэгъокӏэу Тыркум унэхэр афэдгъэхьазырыгъэх. Чылэхэм, къалэхэм зэкӏэ унэ зиӏэхэми тхьарази афэхъу адыгэхэр сыдигъокӏи зэкъот. Ахэр зэридгъэтӏысхьащт унэкӏэ къин тлъэгъугъэп. Джа 1200 етӏанэ самолеткӏэ а чэщым къэчъагъэхэр зэкӏэ тыгощи дэхэкӏэй гъашӏэм хэуцуагъэх ау. Етӏанэ а Сурием къикӏыжьыгъэ адыгэхэр ухыгъэ щытэп. Ренэ къыкӏэлъэкӏо, ренэ къыщкӏэлъэкӏо. Кӏо, аращтэ зы тхыдэжь, зы тарихъэу адыгэ тхыдэжьэу къыхэнагъ Черкес Федерацием игъэхъагъэу. А самолетхэр бгъэтэджыны ашӏэхэп, къэралхэр хэтых, дзэхэр хэтых, мокӏэ шэфэ къиогъэтӏысхьэ. Кӏо, Тхьэм къыддигъэхъугъ а самолеткӏэ минрэ шъитфырэ фэдиз а адыгэ япсэ заом хахэу Тыркуем къэчъэхыгъэх, ахэри псаоу къэнэжьыгъэх. Непэ къызнэсыгъэми, непэ къызнэсыгъэми Сурием къикӏыжьыгъэ адыгэхэмэ яӏофхэмэ тапылъ. Непэ джыдэдэм, джыдэдэм Сурием къикӏыжьыгъэу сэтхыгъэ зицӏэ сӏыгъыр миних. Миних адыгэ Сурием къикӏыжьыгъэу Тыркум ис. Проблем бэ яӏ. Унэ проблем яӏ, паспорт яӏ, ӏофы проблем яӏ, кӏо ахэри гъашӏэм хэтых, кӏалэхэр апылъ, еджэщтых, сымаджэ мэхъух. Мызэгъогум Тырку къэралым джыри зыфэдгъази къэрал лӏышъхьэхэмэ Сурием къикӏыгъэ адыгэхэмэ тырку паспорт къаритынэу. Кӏо ари къедгъэжьагъ, минихым, минихым къэкӏуагъэм непэ къызнэсыгъэм минищым нахьыбэ тырку паспорт къыдахыгъ. Тырку лъэпкъы, тырку лъэпкъэгъу хъужьыгъэ. Ахэр тэ апэрапшӏэ тызэгупшысыгъэр шъыпкъэр пӏощтмэ хэкум дгъэкӏонхэр арыгъэ. Анахь екӏурэри ары. Хэкум самолетхэри е а къэкӏуагъэхэри зэкӏэ ӏэпыӏэгъу тафэхъоу хэкум дгъэкӏоныр тимурадыгъ, ау Урысыем къытфидагъэп. Кӏо, ахэри хэкум цӏыкӏушъокӏо зызгъэзэжьыгъэхэ хъугъэх, ау ащтэ миныкӏэ плъытэщт цӏыфыр идагъэп. Джы непи джа Сурием къикӏыжьыгъэ адыгэхэмэ тапылъ. Ахэри игъорыгъо гъашӏэм хэуцожьыгъэх, унэхэр ягъэпсыгъ, паспортхэр къафыдэкӏы хъугъэ, ӏоф ӏэнатӏэхэмэ яӏухьагъэх, лажьэхэ хъугъэ. Ау проблемэ джыри яӏэр бэ. Черкес Федерациер апэ, апэ лъапсэ фэхъугъэр джа Сурием къикӏыжьырэ, Сурием щыхъугъэ заом адыгэхэр бырсырым зэрэхэфагъэхэр ары. Илъэс минитӏурэ пшӏыкӏущырэ илъэсым Черкес Федерациер, Черкес Федерациер зэхэдгъэуцуагъ. Непэ. Иджыри зэ жыӏэт, сыт гъэм? Минитӏурэ пшӏыкӏущырэ илъэсым. Минитӏурэ пшӏыкӏущырэ илъэсым Черкес Федерациер Истамбул, Истамбул илъабжьэу Истамбулы щыдгъэуцугъ. Хасэ пшӏыкӏутф къытэпхыгъэу ӏоф яшӏэ. Истамбули дэт, кӏо Тыркум итэкъухьагъэхэу джащтэ тихасэхэр тызэдэлажьэ. Кӏо Федерацием джы ипшъэдалъхьэ бэ. Хасэмэ тӏэкӏу мыр яшъхьагъы тетэу ӏофхэр политик ӏофкӏэ зэшӏуихыным нахь телэжьыхьэ. Гущыӏэм пае джы адыгэхэр урыс урыс паспорты тыфай, Тыркум ис адыгэхэр. Тэ Урысыем тыкъыряфыгъ, тишӏыгугъ а тӏэкӏур джы Урысыем иконституцие ихабзэ урыс пачъахьмэ ялъэхъанэ къыщежьагъэ Урысые чӏыгум икӏыжьыгъэхэр, диаспорэ адыгэхэр лъэпкъэгъоу елъытэ, канункӏэ, конституциекӏэ. О ар непэ нэсфэрэ ягъэфедагъэп. Ау Урысыем Украинэ шъошхэщтын, Украинэ зэ зы ӏахьэм зыщэщкӏэ минитӏу фэдизым паспорт рятыгъ. Ахэмэ тадэлажьэ. Мыхэр щысымыст гущыӏэм пае къэсэӏо. Тыркум адыгабзэкӏэ ригъэджэн фаехэба джы мы гурыт еджапӏэхэмэ адыгабзэкӏэ тикӏалэхэр щеджэх, Дюздже, Кайсэри университет къотамэхэр къыщаӏуахыгъ. Етӏанэ телевизион тыфай адыгабзэу сыхьат тӏокӏырэ плӏырэ екӏокӏэу. Къэралым фэгъэзагъэ ӏофыхэмэ тапылъ. Адэкӏи Кӏо Урысыем ихъухьэрэ хэкум ихъухьэрэми тегъапэ, ахэми тиӏэшӏагъэхэр, тиӏофхэр, тиамалы къызэрихьэрэмкӏэ хэтэлъхьэ. Бзэри, культурри, лъэпкъри щыдгъэӏэным пае тыӏэ къифэрэ къэдгъанэрэп. Ахэр къэпӏонэ зыхъукӏэ ай шъхьафэу зы программ горэ хэкӏын фае сегупшысэ. Гурыӏуэгъуэщ. Мом хуэдэ упщӏэ сиӏэт, ауэ нэхъыбэрэ уэ жыпӏауэ къыщӏэкӏынщ. Федерацэм и унафэхэр гукэхэр сытхэ? Я унафэхэр сыт жыпӏэмэ? Федерациер ахэр тивеб-сайт Черкесфед орг и цӏэу итхагъэх. Итхагъэх унафэ 70 мо шӏокӏ имыӏэу узтемыкӏын. Джы ахэр къыӏусхэуи сыкъеджэу хъущт ау. Апэ рапшӏэ Черкес Федерацие гуфит шъхьафитэу, зы идеологие, зы къэрал ижьау емытэу фитэу мэлажьэ. Анахь шъхьаӏэхэр къэсӏощтмэ, адыгэмэ къайхъулӏагъэ азабыр дженосайдэ елъытэ. Дунаими дженосайдэу идэнэу, дунаими, Тыркуми, Урысми, Европэми яргъэдэнэу дженосайдэ телэжьыхьэ. Ахэр шъхьаӏэх. Черкес зыпӏокӏэ адыгэр къырегъэкӏы. Ахэр дэщтэ къызэкӏэлъэкӏох. Кӏо, ахэр зэзгъашӏэ зикӏасэхэмэ Черкесфед орг еӏо нэкӏубгъоти, шӏокӏ зимыӏэ тиунашъохэр тызэрэлажьэрэр, таштэ тылажьэр, тэштэ хасэхэр къытхахьэхыр, къытхэкӏыхыр зэкӏэ итхагъэх. Иджыри зэ жыӏэжыт. Черкесфед Черкесфед орг. Мыкӏэ зы линк къязгъахьышъумэ кӏо згъэцэкӏэшъущтэп, ау итӏанэ сэ мыстыкӏэ къязгъэхьан WhatsApp-кӏи. Ары. Ары, ары, ары. Джары. Хъарзынэщ. Нтӏэ, фэ къызгурыӏуамкэ политикэ ӏуэхуми ухохьэ мы федерацием, ара? Адэ, политикэ ӏофыр джы адыгэмэ япроблемхэр, адыгэмэ япроблемхэр политикэ хэмытэ зэшӏопхын плъэкӏыщтэп. Сыда пӏомэ зэкӏэ дунаим итэкъухьагъэу тэпсэу. Ма Тыркум джы дунаим анахь бэ адыгэ зэрысыр Тыркур ары. Джы Тыркум ис адыгэм икультур, ибзэ, ихабзэ къиухъумэны пае тэ адыгэхэмэ кӏуачӏэ тиӏэр зэкӏэ зэхэдгъэхъуагъэкӏи тыфирикъунэу щытэп. Еджапӏэхэр ӏупхын паеба кӏалэхэр ебгъэджэнэу. Тэ щыӏупхыщт, мо зы ӏупхыгъэмэ ятӏонэрэ ӏупхышъущтэп. Етӏанэ ма телевизион тэӏо. Телевизионыр джы Тырку къэралым лъэпкъ пчъагъэмэ ябзэкӏэ ягъэфедэу телевизион каналхэр яритыгъ. Курдхэмэ ярытыгъ, модэрэхэмэ ярытыгъ, мыдэрэхэмэ ярытыгъ. Тэри тыфай. Истанбул, Анкара фэдэ къэлэ шъхьаӏэхэмэ черкес культур унэхэр, музейхэр дэтэу тыфай. Зэкӏэ мыхэр къэралым икӏуачӏэ къыпхэмылъэу бгъэцэкӏэшъун ӏофхэп. Етӏанэ къэралым мы фэдэ ӏофкӏэ къыбдэӏэпыӏэн фай, изин къуитын фай. Тэ непэ дгъэфедэрэр Тыркур Осман империер зякъутэжьым, Тырку публикэр зягъэуцужьым, адыгэхэр ары анахь бэ ахэлэжьыхьагъэр. Адыгэхэр ары анахь бэ щэхьидыгъо лӏагъэри, зипсэ къурмэны зышӏыгъэри. Ари къэралым ешӏэ шъыпкъэр пӏощтмэ, зышхэрэм кӏо зы гуфэбэныгъэ горэ къытфяӏэу адыгэхэмэ яӏэ къифэрэмкӏэ къыдаӏэпыӏэх. Ау зэкӏэ тэгъэцэкӏэшъу тӏоми хъурэп къэрал ӏофыхэр хабзэкӏэ зекӏо парламентэхэр ошӏэ зым идэрэр адырэм идэрэп мыхэр зэшӏопхыныр къин. Ау черкесхэмэ, адыгэхэмэ непэ проблемэ яӏэр тыдэрэ къэралми ары сыясэт политикэкӏэ зэшӏопхын ӏофхэр ары. Политикэ хэмытэу Урысыем джы тэштэ гурыбгъэӏощт, тэштэ паспорт уитыщт. Етӏанэ Тыркум хьакъэ ӏахьэ уиӏэр тэштэ къаӏипхыщт. Зэкӏэ зэпхыгъэр джа ау адыгэхэмэ ежьри яполитики яӏэн фай, джа политикэ яӏэм темыкӏыхэу. Фэлэжьэнхэу, фэбанэхэу, етӏанэ ыужи имыкӏыжьхэу, емызэщыхэу, хэты сы къырахышъущтми илъапсэ нэс фэрэкӏохэу джахэр къаӏитхыжьын фаех. Тэ федерациеу мыр къидгъэкӏырэп, загъорэ хэкум щыхъухэм митингхэр, протестэхэр тэшӏы шыгъо мафэрэ сыдрэ Истанбул Таксим урыс консолым ипашъхьэ теуцуагъ. Тыркуми адыгэмэ къямыкӏун зы хабзэ къызиштэкӏэ, Тыркуми тыпэуцужьы. Ма бзэм ехьылӏагъи митингхэр кӏыгъэ, телевизионым ехьылӏагъи митингхэр кӏыгъэ. Арызы зым зедгъэзэу адрэ ӏудгъэзыкӏэ щытэп. Тэ гу фит, шъхьафит, тэ зы гугъу закъу тиӏэр, зы мурад закъу, Тхьэм адыгэу тыкъигъэхъугъ, адыгэу тылӏэжьы тыфай. Тэ зы хэку тиӏ, зы хабзэ тиӏ, зы бзэ тиӏ. Дунай къэралмэ, дунай цӏыфмэ яӏэу тимыӏэ зы цэ щыӏэ. Хэкумэ тиӏ, бэракъмэ тиӏ, бзэмэ тиӏ, хабзэмэ тиӏ, тэри зы лъэпкъы тэхъу. Тэри Инглызым, Арапым, Тыркум фэдэ зы лъэпкъы тэхъу. Лъэпкъы ухъуным инышанэхэр, бзэр, хабзэр фэдэхэр, джахэр къэтӏатыжьэу дгъэфедэным тыпылъ. Фӏы дыдэщ. Мо апхуэдэ упщӏэ сиӏэт, Йылмаз, хэкум зэпыщӏауэ щыту пӏэрэ фи федерацием? Дауэ нэкӏэ хуэгъазэрэ хэкум? Хэкуми, хэкуми тэкӏо, тыдэлажьэуи загъорэ къотамэхэми тадэлажьэуи мэхъу. Ау тэ тифедерацие Дунэе Псэу Хасэм, Дунэе Псэу Хасэм хэтэп. Дунэе Псэу Хасэм узхэмыты зыхъукӏэ хэкуми нэмыкӏ хасэхэр политикэ егупшысыхэзы бащэу къырагъэкӏуалӏэрэп, изыни къыратырэп, ау тэ хэкуми бэрэ тыкӏуагъ, сэри сишъхьакӏэ сыкӏуагъ, ӏофхэри зэдэкӏагъэх, кӏо джы хэкуми зыгорэхэр щыкӏагъэх, ахэр къэсӏонэу тызщытхъужьырэм фэдэ е мыстым фэдэ утыгум къисхьауи сыфаеп, ау хэкуми ӏофышхохэр щыкӏагъэх. Гурыӏуэгъуэщ. Мо мыхуэдэ упщӏэ ди нэтым еплъхэм къритхащ ди къуэш Рустам, Ӏэпщэхэ Рустам. Гуп махуэ апщий упщӏэ апхуэдэу итхащ. Йылмаз, уи еплъыкӏэмкӏэ адыгэ лъэпкъыр фӏым сыгъэплъыт тӏэкӏу мыст апхуэдэу итхащ. Йылмаз, уи еплъыкӏэмкӏэ адыгэ лъэпкъыр фӏым лъэныкъуэмкӏэ лъэкӏуатэрэ хьэмэрэ нэхъ ӏей хъурэ? Апхуэдэу упщӏэу къитхащ. Къызгурыӏуагъ. Кӏо, къызэрызгурыӏуар адыгэ лъэпкъыр шӏум, дэгъум лъэкӏуатэ амырмэ къызэкӏакӏуа фэдэ зыгорэ къизгъэкӏэу. Джы зэманэ тызхэтыр шӏэныгъэ зэман, технологие зэман. Мары компьютерым къэрал гъунэхэр иӏэтыжьыгъ, Иорданием исри, Европэм исри, хэкум исри адыгэ лъэпкъыр зэрэгъотыжьыгъ мы технологием амалэ къытитыгъэмкӏэ. Ау узхэт зэманым итехнологие узхэзыкӏэ ущыӏэхыщтэп. Джы пэсэрейм зыдгъэзэжькӏэ непэ къызнэсыгъэр зэбгъапшэмэ, кӏо бзэр, хабзэр къытхэзыжьы. Арапым хэсым, арапым щыщ, Тыркум исым, Тыркум щыщ, урысым хэсым, урым шэн-хабзэхэр къахэфэх. Ау бзэри хабзэри къытӏэкӏэзыми, непэ литературэ гъэхъагъэмкӏэ, непэ литературэ гъэхъагъэмкӏэ бзэ зымышӏэжьырэми ебгъэшӏэжьышъунэу амал щыӏ. Хабзэри къэпштэжьышъунэу амал щыӏ. Тэ тымыгъэкӏодын фаер адыгэ гур ары, адыгэ гупшысэр ары. Тызэрэадыгэр. Джы Тыркум мин пчъагъэ адыгэ ис. Сытэтэжь адыгагъэ еӏо ежьырымы адыгэм фэдэ къэгущыӏэ. Етӏанэ къыздикӏыгъэ ишӏэрэп, итарихъ, иисторие ишӏэрэп, афэдэхэри къытхэфы. Ау Нахь лъэкӏуатэ пӏомэ бзэкӏэ хабзэкӏэ къытхэзырэр бэ. Ари джы тэ тятэжь тянэжьхэмэ тарихъым, историем узхэплъэжькӏэ лъыбэ ягъэчъагъ, лӏыгъэ бэ зэрахьагъ. Ялъэпкъ къагъэнэным пае япсэхэр ятыгъэх. Ау джы тэри тӏэкӏу лажьэ тиӏ, лажьэ тиӏэр илъэс пчъагъэ хъугъэ тянэжь тятэжьхэмэ ящытхъу ижьау тиӏесэу джахэмкӏэ тызщэтхъужьы нахь зи хэдгъэхъуагъэп. Лъэпкъым хахъо фэпшӏыщтмэ, лъэпкъым хахъо фэпшӏыщтмэ, зы зэманым ицӏыф ипсэ риджэгунэуи хъущт. Уишъыпкъагъэ къэбгъэлъагъоу, лӏыгъэ къызхэбгъафэу, уилъэпкъы гу къабзэкӏэ уфэлэжьэн фай. Зыми ущымыщынэу, утемыукӏытыхьэу. Тэ Тхьэм ишыкуркӏэ тиисторие теплъымэ, тыдэрэ адыгэр ары, Иорданием исыри, Джуртым исыри, Аурупэм исыри, Тыркум исыри. Тызтеукӏытыхьан зы историе тиӏэп. Щытхъу нэмыкӏ тятэжъмэ къялэжьыгъэп. Тэри джахэмэ яфэшъуашэ тызекӏоныр типшъэдалъ. Тэри зэманыр къэсыгъ, ма тибзэ къытшӏокӏодыжьы, тихабзэ къытшӏокӏодыжьы, тэри тишъыпкъагъэ къэдгъэлъагъоу, лъэпкъ шӏэжь, лъэпкъ шӏэжь къэсэӏо лъышӏэжьэп, лъышӏэжьырмрэ лъэпкъ шӏэжьымрэ зэхагъэкӏуакӏэ. Лъэпкъ шӏэжьыр уилъэпкъ ным укъилъфыгъакӏэм фэдэ джыри илъапсэ моу чӏыгум тебгъэуцожьыныр ары, икӏэрыкӏэу уилъэпкъ пшӏэжьыныр ары. Арызэ, непэ сэӏо къытхэзыгъэр бэ, тибзи, тихабзи, ау тыкъызнэсыгъэ чӏыпӏэри а лӏыхъужъ тянэжъ-тятэжъхэмэ тыкъялъфыгъэмэ, тэри ахэмэ яфэшъуашэу, ахэмэ тазэрэкӏалэр къэдгъэлъэгъон фай. Мыр къэзгъэлъагъорэр мэкӏэ дэд. Мэкӏэ дэд. Адыгэ дунае итэкъухьагъэу зэрэшхыжьы, зым иӏорэр адырэм идэрэп, ау анахь пшъэдалъхьэ тиӏэр тэ Тыркум джа сытэтэжъ адыгэ зыӏохэрэр къэдгъэущын фаех. Непэ Тыркум ис адыгэр миллионитӏу, миллионищкӏэ рягъажьэ, миллиониблы нэсфэрэ мэхъу зыӏохэри щыӏэх. Тшӏэрэп, шъыпкъэр пӏощтмэ, лъытагъэуи тшӏэрэп нэбгырэ тхьапшэ тыхъурэ. Ау сэ сишъхьэкӏэ къасӏомэ, Истамбул закъом миллионы пэблагъэ адыгэ дэс. Ау зызышӏэжьырэ адыгэ мин шъэныкъо мэхъумэ, мин шъэ хъурэ. Джа чъыехэрэр къэдгъэуцужьын фай. Хасэмэ япшъэдалъхьэр джары, яисторие ядгъэшӏэжьын фай, ябзэ, яхабзэ шъхьафэу ахэри тырку зешӏошӏы нахьыбэрэм. Уеплъымэ, тырку гупшысэ идеологиехэмэ япэ зядзы. Япэ зядзы, джахэмэ япэ ещых, ежьри ялъэпкъ ящыгъупшэжьы. Тэ къытщыщых мыхэр. Джа фэдэхэр къэдгъэущэу къытхэхьажьын фаех, сыда пӏомэ узэкъуахьэмэ, бэ ухъумэ нахь укӏуачӏэ мэхъу, нахь еогъэхъу ыкӏи. Ау непэ сэ сигу згъэкӏодырэп, сыда пӏомэ ныбжьыкӏэхэр зэкӏэ еджэх, ялъэпкъи, яхэкуи, яистории яшӏэ. Университетым еджэрэ ныбжьыкӏэхэмэ ренэу сахэт, е зыкъэзыӏэтырэ ныбжьыкӏэхэмэ сахэт. Зэкӏэмэ зэрэадыгэр Тхьэм ишыкуркӏэ яшӏэ. Зэрэадыгэр къыхагъэщынэ е мо зы тамыгъэ горэ зыхагъанэ, я ку, я ӏалъмэкъ цӏыкӏу зэрэадыгэхэр тырятхэу джащтэп урамым къытехьагъэх. Ари ма мы технологием къытфихьэгъэ амалмэ ящыщ. Мы технологиер дэгъоу дгъэфедэмэ, мы технологиер дэгъоу дгъэфедэмэ, лъэшэу ишӏуагъэ къытэкӏыщт. Лъэшэу ишӏуагъэ къытэкӏыщт. Нтӏэ, и фӏыр къэбгъэсэбэпмэ, фӏы къикӏынущ. Ӏей къэбгъэсэбэпмэ, нтӏанэ ӏей хъунущ. Аращ, пэжщ. Технологиер лъэщу иджыпсту хьэлэмэту мо хэкуми хэхэсми зэпыщӏауэ дрегъэщӏ, аращи ари фӏыщ. Мом хуэдэ упщӏэ сиӏэт, ауэ япэу Къэтщӏэну тхуейт, Черкес ФЭД-м нэгъуэщӏ хасэхэм зэдэлэжьэрэ? Хьа. Черкес ФЭД-м хэт хасэхэр адыгэ хасэхэр ары. Адыгэ, нтӏэ, адыгэ хасэ. Ары. Зы хасэ горэ къытхэт осетинэу, осетин шапсыгъхэр зэхэтэу, ари мы Тыркум, Тыркум тыгъэ къокӏыпӏэмкӏэ джа курдхэр зыдэщысымкӏэ адыгэ чылих Битлис яӏо, Битлис яӏо джа къалэм къинэжьыгъэхэу, ахэри осетинхэр, шапсыгъхэр зэхэсых, джахэмэ осетинхэр, ахэр къытхэтых. Абазэ зырыз тӏурытӏухэри къытхэт. Ауэ зэкӏэ псори, нэхъыбэхэр псори черкес адыгэу, нтӏэра? А зэкӏэ нэхъыбэр адыгэ, ары адыгэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Йылмаз, уэ утхакӏуэщ иджыри. Тхылъхэр птхащ, къэтщӏэну тхуейт, уи тхылъхэм теухуауэ сыт тхылъхэр птхахэр, сытым хуэзауэ зыптхар, ар къыджепӏэмэ ди гуапэ хъунут. Сэ тхылъитӏ къыдэзгъэкӏыгъ непэ нэсырэ. Сикӏэлэгъум щегъэжьагъэу лӏыжъмэ къяӏуатэрэ тижъымэ къяӏуатэхэрэ зэкӏэ зэӏузгъакӏэ стхыщтыгъэх. Мы къибгъэхьагъэр адыгэ тхыдэжьхэр ары ицӏэр. Мыр зэкӏэ сэ стхыгъэхэр хъугъэ-шӏагъэ шъыпкъэх гъашӏэм къыхэкӏэу. Гъашӏэм къыхэкӏэу. Хамэм тыкъызэкӏом, хамэм ис адыгэхэмэ яшъхьасы къырикӏуагъэ. Гъэшӏэгъон гъэшӏэгъон тхыдэжьхэр зэкӏэ къызэкӏэлъыкӏоу итых. Анахьыбэри джа сэ сыкъызщалъфыгъэ къэлэ шъолъырымкӏэ адыгэ исхэр хы Шӏуцӏэмкӏэ щыӏэхэмэ ятхыдэжьхэр ары. Мыхэр лӏыжъхэмэ къяӏуатэу джащтэу стхыгъагъэх, етӏанэ сытӏыси тхылъыр къэсчӏыгъ. Мыдэрэр, мы къижъугъэхьагъэр гугъэм игъогу тетыхэр ары мы ицӏэ. Гугъэ гъогум тетыхэр адыгабзэкӏэ къикӏырэр. Мыри сэ сичылэ ипшъэрэ Абзах зыфаӏорэ абзахэ пхъэцхэр зытесыщт къушъхьэ тес адыгэхэмэ зыдэщысхэ Цэй хьаблэ ицӏагъэр сичылэ Кавказым зесым. Ахэр хэкум къикӏыжьхэу апэ Осмэн империер тӏысыпӏэ тиӏэжьэп яӏуи Ормэл, Балкан зыфатӏорэм, непэрэ Югославие, Чехословакие джа зыдэщыӏэ лъэныкъом ягъэкӏогъагъ. Етӏанэ Осмэн империемрэ Урыс империе зэзаом Урысы къытекӏуагъ, Ормэлы ис адыгэхэр джыры къырафыжьи, тичылэ Ормэлым илъэс пшӏыкӏухэ исыгъэу джыри гъогу къытехьыжьи, непэ Токат Эрбаа районым джа Цэй Темрыкъо хьаблэ, Мейдан Дузы сичылэ ицӏэри тыркубзэкӏэ, къыздэсыгъэ чӏыпӏэм къэсыфэ Тыркум яшъхьэ къырикӏуагъэхэр хэдз имыӏэу, хэдз имыӏэу, историе гъэшӏэгъон дэдэхэри пылъ. Етӏанэ Бэстым джа хэкум къикӏыжьхэ зэхъум яшъхьэ къырикӏуагъэхэр, гъогум яшъхьэ къырикӏуагъэхэр, тэщтэ Тыркури тӏысыпӏэ яфэхъужьыгъ. Етӏанэ ай къимыкӏыхэу кӏо адыгэхэмэ, чылэхэмэ зэзаощтыгъэхэри, зэбаныщтыгъэхэри, зыгорэхэри ахэтыгъ, къумалхэри ахэтыгъ. Зэкӏэ къиӏуатэу сичылэ историе мыр. Мы илъэс 92 сыпылъыгъ. Зэхэсыугъоежьынэу. Ау мыр къэралыми историе зэныкъокъу горэ къызрягъажьэм тырку культур министрэм апэрэ чӏыпӏэр къихьэгъагъ. Гурыӏуэгъуэщ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, мы Джы тхылъитӏыр ахэмэ джы мы тхылъхэр тыркубзэкӏэ къэстхыгъ. Ащыгъум дзэм сыхэтыгъ сэ мыхэр зысэтхым. Гурыӏуэгъуэщ. Шъыпкъэр пӏощт. Мы Мы уахътэ бэ сиӏагъэп. Дзэм ухэтэу мокӏэ окӏо, мыкӏэ укъэкӏожьы, ӏофыбэ уиӏ, уахъти бгъотырэп. Джы сытӏысыгъ, адыгабзэ сэтхыжьых. Ау апэрэ тхылъыр Тхьэм рахьмэт къырет Абазэ Ибрахьим Налчык щызэрихъокӏи къыщыдигъэкӏыгъ. Тхьэм джэнэт ӏыхьлы ещӏ, нтӏэ, ари лэжьыгъэ дахэм Амин, ищӏащ амин. мы тхылъхэм хуэдэу адыгэбзэкӏэ тэрмэш ищӏу. Загъорэ ахэмэ ащыщ пычыгъохэр интернетым джа Щэщэн къэшъуакӏэм итхыдэжь сэшӏа сэ шхончы къэмапэм пылъы кӏалэм итхыдэжьы фэдэхэр, етӏанэ адыгэм ишӏулъэгъу щытхъу хэлъэп зыфиӏохэрэ фэдэхэр макъэ къестэу интернетми пычыгъу-пычыгъоу загъорэхэр къисыдзагъэ хъугъэх. Фӏы дыдэщ, фӏы дыдэщ. Мы тхылъым теухуауэ иджыри зы упщӏэ сиӏэт. Мы хъыбархэр, таурыхъхэр зэпхуэхьэсыну гугъуу щыту пӏэрэ? Къызгурыӏуа? Ну, мы тхылъым птхам щыгъуэ а таурыхъхэр тебгъувахэм теухуауэ зэп, яни, зэпхуэсу зы тхылъым хэплъхьэу Гугъу щытауэ пӏэрэ, хьэмрэ ар таурыхъыу уэ къыпщӏауэ уи ӏыхьлыр, уи унагъуэхэм, уи къалэхэм жаӏэу щытауэ пӏэрэ? Мы таурыхъхэр аштэ зым таурыхъ бгъу фэдиз дэт. Сэ сиунагъо зыхэтхэри щыӏ, сиунагъо зыхэмытхэри щыӏэх, шъыпкъэр къэпӏощтмэ, ау Мыхэр къэзгъэшъыпкъэжьрэ зыгорэ зыптхыкӏи къэбгъэшъыпкъэжьын фай. Ахэр зэкӏэ къэзгъэшъыпкъэжьрэ белгэхэр тэӏо, тхылъхэри апылъэу кӏэщтэ, ау зэкӏэ адыгэ хабзэм теухагъэу, адыгэм ищэчыгъэ азабым теухагъэу, сэшӏа сэ адыгэмэ адыгэм ишӏулъэгъу щытхъу хэлъэп зыфиӏорэм Зы пшъашъэр зы кӏалэм къаштэ дэкӏуагъ хабзэм теухагъэу, яшъхьа зыгорэхэр къырикӏуи хабзэм темыкӏыхэу, гъэшӏэгъон таурыхъхэр яӏэхэу джэщтэ зыр сэ сичылэ кӏо къэсӏон ащыгъум уахътэ тиӏэмэ. Тиныбжь, синыбжь еджапӏэми сыкӏощтыгъэп, еджапӏэм тымыкӏорэ апэрэ илъэсым Мэщытым Къурӏаным тыфягъасэщтыгъ чылэм. Мэщытым кӏо пэӏо цӏыкӏу къыттехъуагъэу тыкӏощтыгъ. Зы мафэ горэм ефэндым мэщытым тыригъаджэзэ нэмазэ шӏыкӏэр къытфеӏуатэ. Апэрэ гущыӏэ къыӏуагъэр тыдэрэ быслъымэнми ыӏуагъ, нэмазэм зытеуцокӏэ къыблэмкӏэ зегъазэ ыӏуагъ. Къыблэри мыкӏ ыӏуи, мо зы кӏэлэцӏыкӏу горэ къигъэтэджи, къыблэмкӏэ ыгъэзагъ. Ау сэ фэсыдагъэп, къыблэр акӏэ щыӏэп сӏуи. Ефэндым сыпэуцужьыгъ. Къыбгурэӏуа къасӏорэр? Кӏо сэ сыабзахызы. Къызгурыӏуа нтӏэ, фӏы дыдэу. Ары, ефэндым ыӏуагъ, адэ такӏэ тыуцущт ыӏуагъ. Къыблэмкӏэ тымыуцущт. Мо, мо къыблэм тӏэкӏу пэкӏантэу, тӏэкӏу декӏокӏэ зыбгъукӏэ мощтэу уцун фай сӏуи езгъэлъэгъугъ. Ар сышъхьэ зысиубытагъэр Мэлэч ыцӏэу зы унэгъо ныожъ горэ тиӏагъ. Сикъэгъашӏэм нэмазэм тетэу сэлъэгъу, зыдигъазэ бгъурэр джакӏэ зигъазэщтыгъ. Кӏо, сикӏэлэцӏыкӏу акъылкӏэ сӏощтыгъ, Мыр ефэндым иныбжь тӏокӏ, модэрэр тӏокӏиплӏырэ пшӏырэм нэсыгъ. Иныбжь ай нахь шӏу ешӏэщтын, нахь ӏушыщтын сӏуи, ныом зыригъазэщтыгъэ чӏыпӏэр езгъэлъэгъугъ. Ефэндым къысиӏуагъ, мэщытым узӏекӏыкӏэ занкӏэ декӏуи, ыӏуагъ. Мыр ишкъэ бэтэ ешӏымэ, акӏэ зегъазэмэ гунахь, ау имышкъэу зегъазэмэ мыкӏэ зыкъерэгъэзэжьи, гунахьэ ыгъэхъа хъущтэп, мыкӏэ зигъэзэн фай еӏо. Сэри пэӏо цӏыкӏу къыстехъуагъэу тыкъызетӏупщым, сышэ горэ ныом идис къэсыгъ. Нэнэжъ сӏуагъэ, непэ къытэхъулӏагъэр мыры, мыры. Сэ о къыблэмкӏэ зыфэбгъазэрэ чӏыпӏэр нахь тэрэзэ есӏуагъ, ау ефэндым къысфидагъэп, мыры къысиӏуагъэр, сӏуагъ. Сэ къысиӏуагъэр ошӏа? А сикӏал, ыӏуагъ. Къыблэр зыдэщыӏэр сэ сэшӏэ, такӏэ зызгъэзэщтми сэ сэшӏэ. Ау къыблэм зызгъазэкӏэ тичылэ къэхалъэ сакӏыбэ къыдэнэ. Сэ сян, сят, зэкӏэ лӏыжъэу тиӏагъэ пстэур, сишӏупщи, Сигуащи зэкӏэ джа кхъэм хэлъ. Сихэгъашӏэм сакӏыб фэзгъэзагъэп, мо тӏэкӏу сыдекӏокӏы. Ари Тхьэм ешӏэ сызфыздекӏокӏырэр. Джахэмэ яхьатыр, джахэмэ лъытэныгъэ яфэсшӏырэр ары. Къысфигъэгъункӏэ сэгугъэ. Джы мыр мы фэдэ тхыдэжъхэр ары. Джары хабзэм икӏуакӏэ, джары. Джа ныом къыблэм тӏэкӏу мощтэ бгъунджэ фэуцущтыгъ, къэхалъэр икӏыбэ къанэу джа ипсэ зыхъожьыгъэхэмэ якӏыб фимыгъэзэнэ фае. Фӏы дыдэ, дахэщ. Нэтыным еплъхэм сэлам къыуахыжьа, Йылмаз. Деплъмэ. Алейкум сэлам. Пстэуми сэлам ясэхы сэри. Нерутин, Нерутин Догъан, Алатин Зорлу, къеблагъэ, си къуэшыжь, Марзета, Пщыхэчева, Азми, Пештепе, Бещтогъэ. Алейкум сэлам. Алейкум сэлам. Эркан Озтурк, фи пщӏыхьщӏэфӏыуэ. Итӏанэ хэт Ютух Турхьани ари сэлам къыхуихыжащ. Алейкум сэлам, Турхьан. Шынэр Байкал, Зати Сонмэз, Тонджай. Зэкӏэ си ныбжьэгъухэ. Нтӏэ, ар ди ныбжьэгъу лъапӏэхэр псори сэлам къыуахыжа. Рэджэп Чакир, Рустам Апщи и упщӏэр деджат. Зэхьыр Щыкъуш, Сафуан, Арабыбзи, урысыбзи, тыркубзи псори ятх апхуэдэу сэлам къыуахыжу, итӏанэ уеплъмэ, Уэсфи Езау, ари сэлам къыуихыжащ. Мехмет Суркун, псоми сэламхэр псори ятхащи, ари Тхьэр зыпхуэхъу псом. Сыупщӏын сыхуейт иджы, ауэ абы ипэ зы упщӏэ къэзгъуэтащи, Ар дыгъэплъыт. Алыдж, Алик апхуэдэу итхащ. Адыгэбзэкэ зэдзэкӏыжынумэ, зэман куэд ихьыну мы тхылъым, жиӏэу апхуэдэу упщӏэ къидита. Джы а тхылъым зэман бащэ дэдэуи ихьыщтэп, ау сэ сышъхьэ дэгъэнагъэ дэт мы лъэхъанэм. Хасэ ӏофхэр, унагъо ӏофхэр, кӏо сэ зы ӏоф цӏыкӏухэри зесэфэ. Утхэны пае мо гупсэфэ зы чӏыпӏэ утӏысыжьэу дунаеми ухэмытыжьмэ, анахь дэгъу дэдэ, дахэ дэдэ отхыжьы. Хыхау. Сыфежьагъ, сыфежьагъ Тхьам ӏомэ, ау сӏуагъэба Абэдзэ Ибрахьими адыгабзэкӏэ зы хьылъэ горэ къыздирихыгъ къэбэртаибзэ, къэбэртай ӏуакӏэкӏэ, къэбэртай бзэ сӏорэп сэ адыгабзэр зы зэкӏэри, къэбэртай ӏуакӏэкӏэ итхи Налчик къыщыдигъэкӏыгъ. Гъэшӏэгъон таурыхъи ахэтых, ар цӏыфмэ зэхамыхыгъэу гъэшӏэгъон дэдэхэу. Етӏанэ джымагъэ пчъагъэ интервьюм тыкъызехьэм Иорданием къэбэртайхэмэ зэлъяубытыжьыгъ Иорданиер. Сыда пӏомэ Иорданием хабзэр къэбэртаибзэм тыраухуагъ. Налчики кӏохи джа апэрэ къэбэртай ӏуакӏэр къыхахыгъ. Ау тызэгурэӏо. Арызэ адыгабзэр зы, къэбэртаибзэ щыӏэп, шапсыгъэбзэ, абзахыбзэ, кӏэнгуибзэ щыӏэп, ахэр диалекты ныӏэп. ӏуакӏэ зэтекӏыгъэх, адыгабзэр зы. Адыгэбзэр зыщ, нтӏэ, псори акценту щытщ, ауэ бзэр зы бзэщ. Игъо тифэмэ ахэр анахь шъхьаӏэ сӏофмэ ящыщ, адыгабзи къэсэтхыжьых, сыфежьагъ, иныкъуи сыкъэсыгъ шъыпкъэр. Гурыӏуэгъуэщ. Уэ, Йылмаз, иджы усакӏуэщ. Уи усэ дахэхэм ящыщ. Олахьэ сыусакӏуэми сымышӏэ, зыгорэхэр ары. Ауэ, yani усэ дахэ къыботх, yani сэ зэхэсхат зы уси пэж хуеймэ. Ауэ иджыпсту нэтыным и пащхьэм тетлъхьэн дыхуейт, уи усэхэм ящыщ зыгуэр къыджетӏэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Дэгъу, мары усэхэм сахэт. Кӏо, мы усэр сэ нахьыбэрэ стхырэр зэкӏэ лъэпкъ усэхэр ары. Къытаж сян иӏоу сихэку. Сичӏыгу седжэу зы усэ горэ стхыгъагъэ. Кӏо хамэхэсым игъашӏи игупшыси зэкӏэ хегъэщы. Усэм и цӏэр Къытаж, сян. Цӏыфымэ чъыекӏэ уахътэ зягъалӏэрэ чэщ мэзахэмэ сэ узынчъэу гумэкӏхэр къысфелъ. Илъэс пчъагъэ хъугъэ, сфэмыгъэкӏосэшъурэ жэкузэкӏэплъыхьагъэхэр ит сикӏоцӏ. Гуузрэ зэщрэ ихьалъэр хъопсыкӏэ къихырэп. Сыд зы чӏыпӏэ узфимызагъэрэр, уиостыгъэ зыфэмыкӏуасэрэр пӏоу укъысэмыупчӏ, сян. Гупшысэ зэфэшъхьафэу сигу къитаджэрэм гъуни нэзи иӏэп. Тыгъуасэ лъапсэ гъэкӏодэу тызгъэкӏодыгъэм непэ зи имылажьэм фэдэ зышӏуимыгъэшӏэу сэрыкӏэ чэщ чъыер хьарам, хьарам цӏэӏужь, сян. Нэрылъэгъоу, сибзэ игущыӏэхэр тхьапэ гъугъэм фэдэ икъотамэ зырыз-зырызэ къефэхыжьы. Амалынчъэу зысэщае гущыӏэу къэсыубытышъухэрэп. Тхьам силъэпкъ инасып псыхъом тыритхагъ пӏонэу зыдэмыкӏожьыгъэ хэгъэгу къэнэжьыгъэп. Сикъошхэр дунаим итэкъухьагъэу мэкӏодыжьых. Гузэжъогъум сыхэтэу сэгуӏэгущ, ау зи сӏэ къифэрэп. Ахэр кӏодыжьы къэс сэ сыгу мэузы, сян. Уихэку уагъэбгынэу, ухамэхэсмэ, маф къэсэ псэр мэлъатэ нартыжъ хэгъэгумкӏэ. Нэм зеплъыхьэ, илъэпкъэгъу горэ илъэгъу икӏасэп. Умыемэ урамым теӏукӏэу зэхэпхырэ макъэр бзэм зегъэгусэ. Щэбзащэ гъэпсыгъэм фэдэ зимыӏэжэжьышъоу зыптӏупщыщт уахътэм ежэ. Егъэзыгъэу уздэпсэурэ хабзэр умыемэ, плъэгъурэр, зэхэпхырэр, узнэсырэр мастэм фэдэ къыпхэо, ул егъэузы, сян. Ой, нэмыкӏэ хэты гурыӏон сэ сигукӏаехэр. Оры гущэба сипсэ зыхэкӏыгъэр, хэты сыфэтхьаусхэн? Сэ сӏорэм мадж губгъэн хэпхыкъон. Сэ джыри зы хэмэ чэщ мыгъо горэм сэр-сэрэу сегъэӏоржъоры, сыпфэлъэӏу, къысфэгъэгъу, къысфэгъэгъу, сян. Хэкӏыпӏэнчъагъэ сиӏэм нахь лъэшэу гугъапӏэхэр сиӏ сэ. Хэт зышкӏэрэ неущы сыд къытфихьан? Сэ сэшкӏэ, сэ сэшкӏэ, сян, ыӏэ къищаемэ тишъхьацы къынэсыщтым фэдэ къытпэблагъ гугъор. Зэ мы тинасыби къигъэзэжьыщт, гъэр пшэхъур зытетхыжьыщт, гъыбзэхэр зэӏунэжьэу, текӏоныгъэ орэдхэр тыгушӏозэ къызэдэтӏожьыщт, ӏошъхьэмафэ тхым, гуфитэу, шъхьафитэу тибайракъ тедгъэуцожьыщт. Зыщыӏ. Жъуагъо ефэхырэм ичӏыпӏэ жъуагъо еуцожьы. Зыгъэсамбыр, бланэр зыщалъфыгъэм екӏужьы. Уигу умыгъэкӏод, непэ мыхъумэ неущ, тибзи, тихабзи тӏыгъэу къыпфэдгъэзэжьыщт. Къытаж, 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 сян. Эй, Сасрыкъо, Сэтэнай, Лъэпшъ, Орзэмэс, ей, Пщыкъуй, Айдэмыркъан, Тыгъужъыкъо Къазбэч, мары, шъуибынхэр, лъэпкъ шӏэжь гъогум теуцуагъэх, шъукъэтэдж. Джары. Усэ лъэщ дыдэ къыжыпӏащ, гум игъэзагъэу упсэу. Йылмаз. Иджыри зы усэ къытхуеджэн, ауэ иджыпстум Ара. ухьэзырмэ. Дэгъу усэ. Ар усэкӏэ къин тиӏэп, Сеат. Сыкъышъуеджэщтыр сэ сыадыг тӏон. Сэ тыгъэмрэ мазэмрэ сакъыхэкӏыгъ. Къушъхьэ бгъэжъ набгъомэ сыкъырахыгъ. Зэш пшӏыкӏуитӏоу Тхьэм сыкъигъэхъугъ. Къэбэртай, абдзах, бжъэдыгъу, хьатыкъуай, кӏэмгуй, шапсыгъ сыдыкӏэ шъукъысаджэми сэ сыадыг. Щызгъэзыеу зэсхъожьын зи щымыӏэу, Темыр Кавказыр сихэкужъ дышъэу, Нарт джэныкъо машӏом сыпысэу, сыпэсэу, Сичылэ цӏыкӏухэр сиджэнэтэу, Гуфит шъхьафитэу сыпсэущтыгъ, сэ сыадыг. Сибзэ дах, дунаир зэзгъафэрэр. Мыхъо-мышӏэ пстэур ощхы къабзэкӏэ зытхьакӏырэр. Зыхэмылъым нэпэнчъагъ ныӏэп къилэжьырэр. Зигъашӏэ къыздезыхьакӏырэм мамырныгъ къыдэхъурэр. Джары цӏыфыр цӏыкӏур зылъыхъурэ щыӏакӏэр, сэ сыадыг. Сибзэ ымакъэ къызыӏукӏэ. Зыгурымыӏорэм нитӏур щыкӏагъэп, нэшъуми ыгукӏэ маплъэ. Сибзэ ымакъэ къызежьэкӏэ, къэгъэшӏыгъэ пстэур зэӏонэ. Зигугъу къишӏырэр нафэу уапашъхьэ къырегъэуцо. Сэ сыадыг. Сибайракъ уцышъор. Хьадэгъу зехьэу псэхэх щынагъу пыимкӏэ. Ныбджэгъу цыхьэшӏэгъу лъапӏ зигу шӏу илъымкӏэ. Сишыпхъу инысэ Джан хъяр унагъом ихьэмэ. Джары лӏыхъужъэу ефэхырэм аужыпкъэрэ итехъо, сэ сыадыг. Лъэпкъыбэ къысэбэныгъ сичӏыгу къенэцӏэу, Ажалыр гужъуакӏэм дэлъэу, Сэшхомрэ кӏатӏэмрэ зэрэшхыжьэу, Сызэуагъ илъэс пчъагъэ псэм сыриджэгоу. Ау сыд уиамалми нахьыбэр нахьыб, нахьыбэр кӏуачӏэ. Нахьыбэм сыдигъокӏи текӏоныгъэр къыдихэу хабзэ. Зэхэкӏокӏэжьэу тхьэлъэӏумрэ гъыбзэмрэ япшӏыкӏуйрэ лӏэшӏэгъум хьазабышхор къысфихьыгъ. Хы Шӏуцӏэм синыбжьыкъу хэкӏодэжьымэ, мэзыхэр къыслъэгъущтыгъ. Хыуаем сыхадзи, сикуашъо бэщхэр къысшӏуатыгъугъ. Мин пчъагъэхэр амалынчъэу хэмэ чӏыгум щызгъэежьыгъ, сэ сыадыг. Сихэку екӏурэ гъогу пстэур зэфэшӏыгъэу, Алахьэм ешӏэ хэмэ хэгъэгум сыгу щагъэкӏагъэр. Макӏэп сыздэпсэурэмэ къинэу яхэслъэгъуагъэр. Гум мыжъо плъырым ишэхъу телъэу, тэ сыкӏоми хымэр сицӏэу гъашӏэр къэсхьыгъ, сэ сыадыг. Зэман чыжьэм жъалымагъэу къысэхъулӏагъэр тарихълэжь пцӏыусым зэбгъургъазэу итхыгъ, тхьагъэпцӏ тхакӏохэри къысхэкӏыгъ. Лъэпкъ шӏэжь гупшысэр къесфыжьэу шъхьэр къэсӏэтымэ, апэ рапшӏэ къысчыщ къумалыр къахьакъугъ. Кавказ-урыс заом игугъу амышӏышъоу, силъэпкъэгъухэр илъэс пчъагъэ хэтыгъ. А зэо мэхъаджэм имашӏо сыхэстыхьэу, зыми зишӏуимыгъэшӏэу зэкӏэри чыжьэкӏэ къысэплъыгъ, сэ сыадыг. Тым ичӏыгу химысэрэ пчэгъур лъфыгъэм лъапсэ фэхъужьырэп. Непэ пэрыохъоу сиӏэр бэми, сыгу згъэкӏодын чӏыпӏэм ситэп. Хьазабэу сыушэтыгъэр. Гъэсэпэтхыдэу къысэджэ. Амыуӏурэ гъучӏыр пытэ хъурэп. Зы цӏыфышъхьэрэ зигупшысэрэ хэмыхъорэ лъэпкъым неущ иӏэп. Чэзыур къыснэсыгъэмэ, лъэпкъ шӏэжь быракъыр тхьарыӏуагъэу къэсэштэ. Бжьэматэм тесэу зызымыгъэхъыерэр къэсымыгъэущэу, ситекӏодэщтми сыкъэуцущтэп. Зэ сыкъэхъугъ, зэ сыщыӏэщт, зэ сылӏэжьыщт. Убзэр шэнэу ным къысдилъфыгъэп. Мары сипсэ, джары сигупшысэ. Силъэпкъ гупсэфыпӏэ егъотыфэ сызэӏунэщтэп, сэ сыадыг. Машаллахь. Лъэщ, лъэщ ӏейуэ дахэу жыпӏащ. Тхьэр зыпхуэхъу. Йо, мис упщӏэ иӏэт Затий Сонмэз, Вэрокъуэхэ Затий. КАФФЕД-ымкэ, Черкес ФЕД-ымкэ сыт зэрызэщхьэщыкӏыр, дау yani мыст а тӏур зыӏым, ара щхьэхуэхэс. Ар Черкес ФЕД-ымрэ КАФФЕД-ымрэ къызгурыӏуагъэп. Апхуэдэ жыӏащ КАФФЕД-ымрэ Черкес ФЕД-ымрэ сыт зэрызэщхьэщыкӏыр? Зэрэтекӏырэр, зэрэтекӏырэр, ары. Джы КАФФЕД-ми Тыркум апэрапшӏэ мы федерациемхэмэ шъуащызгъэгъозэн адыгэхэр зыпыщагъэу, кӏо абазэхэри къытхэтэу федерацияниплӏ тиӏэр. Кавказ федерациер Анкара дэт. Хасэ лъэныкъо епхыгъэу анахь федерацие иныр ары. Етӏанэ абазэмэ ежьхэмэ федерацие яӏ. Етӏанэ Темыр Кавказ лъэпкъхэр зэкъотэу Осетини, Щэщэни, Адыги яхэтэу, Балкари яхэтэу, Карачайри яхэтэу зы федерацием щыӏ джыри. Яплӏэнэрэуи Черкес федерациер щыӏ. Шъыпкъэр пӏощтмэ, КАФФЕД-ымрэ Черкес федерациемэ игупшысэхэр процент 90% зэтефэх. Ау Черкес ФЕД-ым апэ анахь шъхьаӏэ къиӏорэр адыгэмэ дженоцид къяхъулӏагъ. Адыгэ лъэпкъым хьазабышхо ищэчыгъ, мы дженоцидыр зэрэдунае ядэжьын фай. Адыгэхэр непэми, неущми, къэкӏощт лъэхъанэми гуфит шъхьафитэу, ячӏыгу екӏужьхэу къэралыгъо ягъэуцун фае. Джа гуфит шъхьафитэу къэрал адыгэхэмэ ягъэуцужьыщт, ягъэуцужьын файкӏэ тӏэкӏу тызэтекӏы. Ахэми яӏорэр, ахэми яӏорэр афэдэ амал щымыӏэм нахьи урысым тыгурыӏо, тыпсэумэ нахь дэгъу зыӏохэри ахэт. Къызгурыӏуащ. Мо усэм и кӏэм деж псори ятхащ Йылмаз упсэу, Мехмет Соркун, Салих Буюк Йылдырым, адэкӏэм Нэгъуидж Селчук, Ютыху Турхьан тхьауегъэпсэу, Бесым Хьэпӏацӏэ, упсэу Йылмаз. Машаллахь упсэу, Мазрет апхуэдэу итхащ. Псоми ягу ирихьауэ къыжаӏащ, гъащӏэ кӏыхь ухъу, Йылмаз Мехмет Соркун апхуэдэу итхащ. Дахэ, дахэ дыдэ, Тхьэм адыгэхэр къихъум, апхуэдэуи Мехмет Унал итхэжащ. Мо иджыри зы упщӏэ сиӏэт, Йылмаз. Адыгэ лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым, диаспорэм дэсхэм я мыст я хабзэр, я тхыдэр, я щэнхабзэр, я бзэр къахумыну щхьэкӏэ, яхъумэну щхьэкӏэ сыт ящӏыфыну пӏэрэ? Дауэ угупсысэ абым? Джы диаспорэ адыгэхэр апэрапшӏэ яшӏэн фаер, сэ сызэгупшысэрэр зэкъоуцон фае. Лъэпкъ ӏофыр, адыгэ лъэпкъыр хиубытэу зы ӏоф тапашъхьэ илъмэ, зэкӏэмэ зэкъоуцожьын фаех, якӏуачӏи, яамали, яакъыли, яахъщи зэхалъхьан фае. Адыгэр зытеунэхъуагъэр шъхьафэ зекӏоныр ары. Шъхьафэ зекӏоныр ары. Ар зы хасэхэмкӏэ закъыфэбгъазэмэ. Ау бзэри, хабзэри къэухъумэщтмэ, тӏэкӏу ипэкӏи къэсӏогъагъ. Адыгэ гур, адыгэ гур къэдгъэущыжьын фай, адыгэ гупшысэр къэдгъэущыжьын фай. Мыр сэ пчъагъэрэ сызэрихьэрэ программхэмэ къащэсэӏо, джа кӏэлэгъуалэ къыткӏэхъулӏахьэхэрэмэ адыгэр зы хэку зэриӏэр, зы бэйракъ зэриӏэр, зы бзэ зэриӏэр, зы хабзэ зэриӏэр, зэрэлъэпкъ шъхьафыр, арапым, тыркум, инджылызым фэдэ зы лъэпкъ зэрэхъурэр джа сабый цӏыкӏумэ агу, агу итӏулӏэн фай. Итӏулӏэн фай. Сыда пӏомэ кӏалэр адырэм зэрэфэмыдэр ишкӏэу, адырэм зэрэтекӏырэр ишкӏэу къызысы зыхъукӏэ ибзи, ихабзи нахь зыхигъэнэщт. Апэ рапшӏэ адыгэ гупшысэр къэдгъэущыжьын фай, чъыехэрэр къэдгъэущэу, хэукъохэрэр мэ къядгъэзэжьэу тызэкъоуцожьын фай. Адырэхэр зэкӏэ непэрэ технологиемкӏи, непэрэ амалэ тиӏэмкӏэ, хэмкӏи, бзэмкӏи фэогъэсэжьых, хабзэмкӏи конференцхэр птын, адыгэ тхылъхэр къыдэбгъэкӏын, зэкӏэ ипкъы ибгъэуцожьыным фэдэ сыхэплъэ. Арызэ, ма тихасэхэр япсэ хэтагъэу, сэ хасэ зэхэсрэп Черкети, Каффеди, Абазэхэри, модэ Темыр Кавказ Федерациемри ары. Бзэми, хабзэми лъэшэу телэжьыхьэх. Ти Истамбул, Истамбул метрополэу къэлэ ин, ау Истамбулы адыгэмэ япыщагъ хасэ 92 дэт. 92 дэт. Ау цӏыфхэр къекӏуалӏэрэп, ныбжьыкӏэхэр къекӏуалӏэрэп. Сыд къызфемыкӏуалӏэхэрэр? Унэмэ унэ къабзэх, ябзэ зыщаргъэшӏэхыщт, яхабзэ мо зы тхылъ къиштэмэ еджэхыщт, пщынэмэ кӏэлъ зэкӏэ ямыӏэжь амал щыӏэ. Ау джа гупшысэр кӏосагъэзы, джа гупшысэр кӏосагъэзы цӏыфыхэр къебгъэбгъукӏоныр къин. Ма сэӏоба Истамбулы 1 миллион адыгэ дэсэу къэсэӏо хасэмэ, къякӏуалӏэрэ 1000 хъурэп, 3000 хъурэп. Тэр-тэрэу шъыпкъэм зэнкӏым тыригущыӏэн фай, къедгъэкӏолӏэшъухэрэп. Ягупшысэхэр, адыгэ гупшысэхэр кӏосэжьыгъэх. Хэтым сиӏоф еӏо, сикӏалэ еджэщт модрэ щынэхэри ахэтых. Кӏо зыгорэ зягъэадыгэу яшъхьэ къырикӏощтэу щынэхэри яхэтых. Зэкӏэ къыддыхэтых, ау анахь шъхьаӏэ проблемэ тиӏэр джа адыгэ гупшысэр, адыгэ гур къэдгъэущын фай. Тхьэм жеӏэ, Тхьэм жеӏэ. Тхьэм мурадыфӏ зэрывиӏэм хуэдэу фигъэхъулӏэ. Амин. Махэри шъогуӏа. Мы программхэм мэхьанэшхо яӏ. Мэхьанэшхо яӏ. Зэкӏэ лъэпкъым тыфэлажьэ, тыфэбанэ. Тэ тызфаер джа тызфэлажьэхэрэми къыдырагъэштэныр ары. Мо ицыпэ къяубытэу ахэри мы ӏофым къыхахьэхэмэ, мо яакъыли якӏуачӏи яӏэ къифэрэр хахъо фяшӏыщтыр къыхалъхьэмэ, адыгэ лъыр къэущыщт, адыгэр къэтэджыщыщт. Тхьэ зыпхуэхъу. Мо иджы икэм деж зы упщӏэ сиӏэт. Къэкӏуэну илъэсхэм сыт хуэдэ мурад уиӏэхэр? Ар уэ щхьэхуэу, нтӏанэ Черкес ФЭД-ми сыт хуэдэ унафэ яӏэу ягупсысэ? Черкес ФЭД-м гъэ къэс планхэр ешӏых, мыгъэ зэшӏодгъэкӏыщт ӏофхэр къэкӏорэгъым адэрэгъым. Мо уахътэ благъэм щегъэжьагъэу уахътэ чыжьэ нэсфэрэ ишӏэщт ӏофхэр зэкӏэ егъэунэфых. Черкесфедым мыгъэрэ апэрэ ипланхэр джыри паспорт ӏофым, Урысыем паспорт итын ӏофым тытелэжьыхьащт. Тыркум, Тыркум черкес культур унэхэрэ музейхэрэ щыӏуядгъэхыным тыпылъыщт. Анахь шъхьаӏэ тызпылъыри адыгэ телевизион къаитыныр ары. Джырэблагъи тихасэ тхьаматэ Бащ Нусрэтрэ сэрэ Анкара тыщыӏагъ. Джыри парламентоми лӏышъхьэ гуадзэхэми министрэхэми тадэгущыӏагъ. Тыкъягъэгугъэ. Етӏанэ мы гурыт еджапӏэм щеджэрэ кӏалэхэмэ загъорэ проблемхэр яӏэх, ахэр зэшӏотхынхэу яфэтхьагъ. Тыкӏо къэс Анкара моу ӏужъоу зы тхылъ дэтхагъэу зэкӏэ тызфаехэр тахьахэзы. Етӏанэ джыри мы Сурием къикӏыжьыгъэ адыгэхэр пшъэдалъхьэ зэфэтшӏыжьыгъэу лъэшэу ахэмэ яӏофхэм тапылъ. Япаспорт ӏофхэр ухыгъэп, ялъэ зэтедгъэуцожьынхэу ахэри гъашӏэмэу дахэу хэдгъэуцожьыным тыпылъ. Анахь тимурадыр, анахь шъхьаӏэу ӏофы тиӏэр сыда пӏомэ миних сӏуагъэ Тыркум исыр маф къэс зым ипроблем къыкъокӏы, зым еӏо сикӏалэ егъэджапӏэм естхэшъугъэп, зым банкым хьисап къысфиӏухырэп, зым сипенсие уасэ къысятыжьырэп. Бэ, бэ. Ай, мощтэ зы офис фэбгъэуцугъэкӏэ джа мыстым Сурием къикӏыжьыгъэ тилъэпкъэгъухэмэ яӏоф зэрифэнэу проблемхэр яӏэх, къиным хэтхэр ахэтых. Тэ лъэшэу тыӏэ къызэрифэрэмкӏэ тафэгуӏэ, ау тыӏэ къифэрэр ары дгъэфедэшъурэр. Сэ сишъхьэкӏэ джа ситхылъхэр адыгабзэкӏэ стхыжьыщт, усэ пчъагъэхэр зэӏукӏагъ, зы усэ тхылъи къыдэзгъэкӏыщт пӏомэ. Етӏанэ сэ сызфаер Тыркур чылэ-чылэ къэскӏухьэу, историем ехьылӏагъэу, къогъум къыкъонагъэ историехэр къыпфэсхыжьыныр. Сэшӏэ сэ гъыбзэхэр хъун, орэдхэр хъун, хабзэжъхэр хъун, ӏэмэ-псымэхэр хъун. Джахэмэ уахътэ згъотыми, чылэ-чылэ къэскӏухьэу ай сытелэжьыхьаныр симурад. Фӏы дыдэщ, Тхьэм уигъэхъулӏэ, мурадыфӏ уиӏэщ. Ари тхыдэу, Амин, амин. тхыу тхылъхэм Зэкӏэмэ тимурадхэр псоми къытхырагъэхъу. яджэнущ, Тхьэм жиӏэми, ягъэцӏыхунущ я историе, я таурыхъхэри. Тхьэразэ пхуэхъу, Илмаз, уэ си гуапэ хъуа ныщхьэбэ уи гъусэу нэтыныр зэрысщӏар, зэман зэрыуиӏам хуэдэу ари куэду ди гуапэ хъуа. Тхьэразэ пхуэхъу. Фӏыкӏэ Тхьэм жиӏэмэ дызэхуэзэжынщ иджыри. Сэри лъэшэу сигуапэ нычэпэм фэдэ зы амал къызэрэсэптыгъэм пае. Къытэплъэ, къытэдэӏурэмэ зэкӏэмэ сэлам фабэ ясэхы. Иорданием ис силъэпкъэгъухэмэ зафэсэгъазэ, ахэми сэлам гуапэ ясэхы. Тхьэм гъашӏэ дахэ, гъашӏэ кӏыхьэ, мамырныгъэ зэкӏэмэ къышъует. Тхьэм шӏукӏэ тызэӏуегъакӏ пстэури. Сэ зэкӏэ сыкъышъуфэраз. Силъэпкъи, сихэки, сиистории сафэраз, цӏыфхэми сафэраз. Джары сэ къэсӏощтыр. Уалейкум сэлам жытӏэнщ, Тхьэразэ пхуэхъу. Куэд ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ дызэрыхуэзар, уи интервьюр апхуэдэу зэрытехам хуэдэу ӏейуэ си гуапэт. Узыншэу щыт, Тхьэм хъеркӏэ иджыри дызэхуэзэнщ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм фэри фылъэкӏ къэвгъэнаӏым, куэд фтхащ ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ. Аращ ди пщыхьэщхьэ фӏыуэ жытӏэнщ, ауэ фи упщӏэхэми, фи сэламхэри псори дымыджыфами къытхуагъэгъу. Нэтыным и кӏэм деж нэсащ. Ди адыгэ лъэпкъ фэ фцӏыхум хуэдэу мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ, иджыри дызэхуэзэжынщ, телелъэмыжым щӏыпӏи дыкӏуэнущ Тхьэм жиӏэм. Абы нэужь, абы иужь мы нэщӏ мазэм къимыхьым щыгъуэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди нэтыныр, сезоныр диухынущ. Абым жытӏэну апхуэдэщ, нэщӏ мазэми къэдгъэзэжын дыщогугъ, нэщӏ мазэм иужь зыгуэрым. Аращи, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фыдигъэт, узыншэу фыщыт.